Ekitabo ky'Okutandika eshuura ya 16. Ebya Sarai na Hagari n'okuzaarwa kwa Ishimaeli. Reero Sarai muka Aburamu akaba atamuzaariire baana, kandi akaba aine omuzaana Omunyamisirikazi owaabaire naayetwa Hagari. Sarai yaagambira Aburamu ati, Reeba Mukama anyimire oruzaaro, ninkweshengyereza byama n'omuzaana wangye, shana nkaamutungaho abaana. Aburamu yaikiriza enaama ya Sarai. N'ahabw'ekyo Aburamu ku yaabaire amazire emyaka 10 omu nsi ya Kanaani, Sarai omukazi we yaatwara omuzaana we Hagari Omunyamisirikazi yaamuha iba kuba omukazi we. Aburamu yaaraarira Hagari, yaatwara enda, ku yaareebire yaagira enda, yaagaya mugore we. Sarai yaagambira Aburamu ati, Okuhemurwa kwangye kube niiwe kwazaho, ahakuba nkakuha omuzaana wangye kukufumbata, mbwenu ku areebire yaagira enda yangaya. Mukama atucwere orubanja nyowe naiwe. Aburamu yaamugarukamu ati, Reeba, omuzaana waawe ari omu bushoboorozi bwawe, omugire nk'oku orikwenda. Sarai nikwo kumutwaza kubi, nawe akamuhunga. Bwanyima maraika wa Mukama yaamushanga omu ihamba haihi n'eiziba eriri aha muhanda ogurikutoora Shuuri, yaamubuuza ati, Hagari omuzaana wa Sarai, nooruga hi? Kandi nooza hi? Yaagira ati, Nimpunga mugore wangye Sarai. Maraika wa Mukama yaamugira ati, Garuka ahari mugore waawe, omworobere. Maraika wa Mukama yaagaruka yaamugira ati, Ndyakanyisa munonga oruzaaro rwawe, rureme ibara ahabw'obwingi. Kandi maraika wa Mukama yaagaruka yaamugira ati, Reeba oine enda, oryagizaaramu omwana w'omwojo, omwete Ishimaeli, ahakuba Mukama ahuriire okwitwa kubi kwawe. Aryaba nk'enturegye omu bantu, aryaguma arwanise omuntu weena, n'abantu boona baryamurwanisa, aryatuura beene ishe boona hangahari. Mukama owaagambire nawe Hagari yaamweta eiziina, naagira ati, Niiwe Ruhanga oreeba. Ahakuba Hagari akagira ati, Biri otuura nandeeba nkaamureebera n'aha? Nikyo eiziba eryo ryayeteirwe Beerilahairoi, kandi riri ahagati ya Kadeshi na Beredi. Bwanyima Hagari yaazaarira Aburamu omwana w'omwojo, Aburamu yaayeta omwana w'omwojo ou Hagari yaazaire Ishimaeli. Obwo Aburamu akaba ahikize emyaka 86, obu Hagari yaamuzaarira Ishimaeli.